The government under President Bombo Marcos has seized over 40 billion pesos worth of illegal drugs. This year, so far, the Philippine National Police or PNP has confiscated 20 billion pesos worth of illegal drugs. More than 140,000 drug suspects were apprehended since July 1, 2022. PNP Chief General Romel Marbil claimed that human rights are still being observed and respected under their drug campaign. However, the PNP has yet to release its data on the number of alleged drug personalities killed in police operations under Marcos's presidency. Actually, meron naririnig yeah. na din silang mga nilabas yung PNP ng mga crime rate uh, uh dito sa atin this year, no, under the uh, Marcos administration. So, parang pinapakita nila from January to November 8 uh, of last year, 30,000 yung naitalang mga crime. Uh, 35 rather. Ngayon, 30,000. Actually, without, uh, because, uh, without even... Uh, you know, without even exaggerating reports, so you could see naman a stark contrast in the way media is reported in the time of PRRD and now. Kasi panahon ni PRRD, every time may magre-report ka ng drug bust, ng apprehension, it's laging sachet, sachet ng shabu, limang gramo, dalawang gramo, laging small volumes because street peddlers po ang hinuhuli natin ngayon. But now, if you take a look at yung mga operations ni during the PBBM time, we are confiscating them by the, ano, by the kilo. The bulk. By bulk. By bulk, oh. by, the kilogram, which is uh, Uh, what they were saying all along na uh, why are we looking at the you know in the no, end, small scale lang the end seller why oh. not look for the the source supplier. or the or supplier mismo at kilo-kilo kunin na natin mm -hmm. bago pa to the mere fact na we we are hitting the small uh, the small peddlers means tumama na sa kalye. Hindi mo pinigilan pumunta sa kalye. Hinintay mo pumunta sa kalye bago mo hinuli. Bakit? Hindi mo pigilan. Totoo. Yun sinasabi nila, ba, diba, big fish dapat mga... di ba, kumbaga, it's like having a disease, eh. di ba, bago, bago, bago pumasok yung sakit sa katawan mo, eh, Cut the source already. Eh, bakit, ba't di mo lang pigilan yung sakit? Ba't mo pa pumasok bago mo pagalingin?